Спорт уонна культура норуоттары сомоҕолууллар. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинин үлэһиттэрэ Азия оҕолоро оонньуулар кыттыылаахтарыгар Саха сиригэр олорор омуктар культураларын билиһиннэрэллэр. Доҕордоһуу түһүлгэтигэр Кытай, Корея, Индонезия итиэннэ Азербайджан, Непал спортивнай хамаандалара сырыттылар. Екатерина Амосова салгыыр. Норуоттар доҕордоһууларын кулуубун бүгүҥҥү ыалдьыттара күннэ Азербайджан итиэннэ Непал королевствотын, Тыва республикатын эдэр спортсменнара. Кинилэр биир бастакынан уран тарбахтаахтар дьоҕурдарын сэргээтилэр. Татьяна Макарова Абый улууһун тарбахха баттыыр талба талааннааҕа. Сылгы сиэлиттэн, кылыттан барыны-бары өрөн таһаарар. Ол уустук ньыматын ыалдьыттар сөрү диэн сөхтүлэр. Бу биир дьүүннэн биир тугунан бардым. Кытыытын кытаанах хайаабатын, тардылыбатын диэбин маннык икки хосуга восьмой курдук оҥоробун. Якутская земля, якутский народ сохранил все свои древние, красивые, изящные и передает это от поколения к поколению, и нам очень приятно даже смотреть. Весь город практически понравился, очень классное место. Просто холодно очень, но ничего. Белые ночи особенно понравились. Билигин Саха сиригэр 130-тан тахса араас омук түөлбэлээн олорор. Дьэ кинилэр олохторун-дьаһахтарын, үтүө үгэстэрин, культураларын билиһиннэрэр Доҕордоһуу кулууба 1996 сыллаахха тэриллибитэ. Ол кэмтэн ыла Азия оҕолоро оонньуу кыттыылаахтарыгар аана аһаҕас. Биһиги бэйэбит культуратын көрдөрөбүт, төрүт олохтоохтор культураларын уонна кинилэр эмиэ бэйэлэрин культураларыттан быһа тардан ыллаан дуу, үҥкүүлээн дуу, хоһоон ааҕан дуу, оонньоон дуу көрдөрүллэр. Тулагы орто оскуолатын Боотурдар этнофольклорнай бөлөҕүн добун дорҕоонноро дьүрүһүтэр хомус тыаһа Уран быыстапка ырыа-тойук түһүлгэтинэн солбулунна. Ол туһунан үтүө санаа, өйдөбүнньүк хаартыска буолла, өйгө-дууһаҕа хатанна. Мин барабааҥҥа оонньообут уолаттары сөҕө-махтайа көрдүм. Этим сааһым аһылларга дылы буолла. Ону тэҥэ национальнай таҥаһы-сабы сэргээтим. Ураты кэрэ тигиилээхтэр. Доҕордоһуу кулуубун ыалдьыттара хардары бэйэлэрин культураларын эмиэ кэпсээтилэр. Алгыстаах оһуокайы тэҥҥэ үктэһэн үҥкүүлээн эргийдилэр. Онтон норуоттар доҕордоһууларын киинин үлэһиттэрэ сахалыы ыалдьытымсах сиэринэн кэһии бэлэх туттаран сиһиини баҕардылар. Екатерина Лосова, Сергей Васильев, Саха Күнүнэтэ, Дьокуускай.